aga järgemööda siis lähme kapoti alla. Nii, kapoti alune näeb meil välja selline. Mis siin on väga ainulaadne, et on alles jäänud originaal Airbox. Tavaliselt see asi visatakse kiiresti siit minema ja pandakse koonusfiltrid, kuigi tegelikult siin see originaal kopsik teeb oma tööd väga hästi ja isegi rõõm ja lust on näha seda siin kapoti all. Aga see selleks. Mis kapoti all siis põhiline töö oli, oli Hikase Delete. Hikase Delete on siis päris suur osa siit kapoti alt. Üks osa on siis siin roolivõimu taga, roolivõimu pump. Selle taga oli siis Hikase pump. Siis ta oli nagu nii-öelda üks tükk. Selle me eemaldasime siit ära. Selleks oli spetsiaalne pumba kit. Tegin sellest timelapsi, et Lauri viskab teile selle timelapsi ka siia ette, siis te näete, mismoodi see pumba ehitus käis. Et ta läks ikka kõvasti väiksemaks, et siin on kohe rohkem ruumi ja ilus puhas särav on. Siis teine probleem, mis siin oli, oli, et siit poolt oli õlileke ja see õlileke oligi roolivõimust. Originaalis oli tal siis see õlikopsik siin ja siit jooksid torud alla kohe ja auto on 30 aastat vana ja siin mootoriruumis on seda kuumust ikka päris palju ja kummivoolikud olid nii plastikuks läinud, et klambrid ei hoidnud enam kinni. Ja
vooliku vahelt siis nirises mööda voolikut õli alla ja oli päris suur õlileke. Ja selle me parandasimegi ära siis sellega, et me viskasime originaaltorud kõik minema, kuna uut kummivoolikut sinna lihtsalt see ei pane. Ta on sellise ehitusega lihtsalt. Ja siis oligi kaks võimalust, kas tellida uus originaaltoru koos voolikuga, mis on väga kallis, või siis osta juba kit, kus on siis see anum ja uued voolikud, mis näevad kenad välja ja kui need ajapikku väsivad ja lähevad samamoodi kõvaks, siis on neid palju odavam välja vahetada. Nii. Ära sai vahetatud küünlad. Siin läks pihusti lätt, läks maha. Või kütus lätt. Ja sai ära puhastatud vanast bensiinist ja kõigest sosist. Pihustid kõik läksid remonti. Pihustidega kõikidega olid probleemid. Ja seda andis päris hästi tunda, et kui tuli esimene käivitus, siis mootor käis nagu siidi. Ja tihendid lekkisid, pihusti tihendid kõik lekkisid. Need ma vahetasin välja ja puhastasin siit kõik ära. Siis siin augus oli ka hikase mehanism, mille ma eemaldasin. Ja nüüd on siin ikka kõvasti rohkem ruumi ja saab ka õlifiltrile ligi see sinine seal. Et varem oli üsna raske seda filtrit kätte saada, sest siin oli väga vähe ruumi. Siis pidurivedelik sai kõik ära vahetatud. Pidurivedeliku anum sai maha vahetud, korralikult ära puhastatud. Ta oli sellest süsimust, et muidu kui panid uut vedeliku, siis see lihtsalt läks kohe samamoodi süsimustaks. Ja oligi vaja võtta see anum maha ja puhastada korralikult ära. Sama ka sidurivedelikuga. Et nüüd on siin väga korralik uus pidurivedelik. 660 mootori oma. Eks siis see kannatab kõvasti rohkem kuuma temperatuuri ka. Aga kapoti alt rohkem ei saanudki väga midagi tehtud. Sai veel vaakumvoolikud välja vahetatud, kuna need olid samamoodi plastmassiks ja kõvaks läinud ja lekkisid. Aga ma tõstan nüüd auto kohe ülesse ja siis näitan põhjalt, kus sai tehtud ikka väga suur töö ära. No nii, auto on ülesse tõstatud ja kas te olete valmis nägema, mis siin all toimub? Ma võtan kohe lambi, et te näeksite hästi. Nii, puu! Kõik on värvitud. Kõik on uus. Kõik buksid on siis vahetatud polude vastu. See oli kliendi soov, et oleks polubuksid. Siis saigi kõige pehmemad polubuksid vahetud. Ja mis oli meie mõte, oli see, et jätta tema välimust niivõrd originaalseks kui võimalik, eks siis tal on alles kõik originaal õõtsad. Kõik on originaal. Ära puhast värvitud lihtsalt ongi. Sarniirid on originaalid, uued ja buksid on polu. Tagatiffer samamoodi polu buksside peal, et need on kõige kangemad mustad. Ja tagaraam sai tõstetud siis täiesti üles välja ja Tõnis treis siis siia meile alumiinium buksid distantsiks, kuna nelikul ja siis tagaveolisel
Skyline'il on need tikud erinevad ja neliku jaoks ei tehta eraldi pulupukse selliseid. Ehk siis siin tuli custom made teha. All on Tommi titanium summuti. Selle tõi klient ise. Vaatame siis eespool ka. Eespool sai ära renoveeritud siis roolilatt. Siit jooksavad need uued voolikud, millest ma ennem rääkisin, mis oli kapoti all näha. Siis samamoodi on polubuksid latil, ehk siis, et latti ei liiguks. Et originaal vanade buksidega oli, kui rooli keerad, siis see latt nihkus siin natukene edasi-tagasi. Uued välimised ja sisemised rooli otsad ja kummid. Rooli rist sai ära taastatud. Rist vahetati ära ja värvisin latti või siis selle kardaaniga ära. Ja samamoodi seal üleval siis on, mis paiga sõidus rääkis, et sai alu muff sinna vahele pandud. Originaalis on seal kummist, et siis see kõik teeb selle kõvasti jäigemaks ja rool on palju tundlikum. Siin pikki õõts sai pandud kõige tugevam pulupuks. Ja samamoodi originaal varras ise. Need on originaal sarniirid, jälle uued. Kingpin sai ära vahetatud, originaal laagrid ja originaal kingpin. Üleval on siis ka polubuksid. Kõik on ilusti ära värvitud. Stabikas ära värvitud, originaal stabikas. Stabika buksid on originaalid, need ei ole polu. Siis siin esidiffer sai otsakaas maha võetud. Vaadatud samamoodi diffri ambumine üle ja sees puhtaks pestud. Ja uus värske õli on sees. Mootoris uus värske õli sees. Käigukastis uus värske õli sees, käigukasti padi, uus originaal ja kinnitus ära värvitud. Vahekastis uus värske õli sees, nelikus uus värske õli sees, tagadiffer uus värske õli sees, samamoodi sai lahti võetud differ. Ja sees puhtaks pestud, sest välja tuli ikka väga must õli. Ja ambumine oli ideaalne, täpselt keskel. Ja sai uue tihediga kokku pandud ja värske õli sisse. Siis siin taga on meil ikka see Delete kit. Ehk siis siin selle asemel oli ennem siis hikas, mis keeras taga rattaid. Et nüüd on siin regull vardad polubukside peal. Aga rohkemat ei oska praegu öelda. Et kõik õlileket sai ära parandatud, kust mis lekkis. Ja praegu peaks olema kõik titimiti. Auto sai ära pestud, käis ülevaatusel täna, sai läbi ülevaatuse öeldi, et nagu uus auto. Ja homme tuleb juba klient järgi ja olemegi ilma sellest autost. Aga olgu, tšau!